Ene aijkal zobanar mazé elóm foriyóre honó moloi sáb boni zargói dé. Beggín beimanor dóri. Fonná foriyóre nuwa nuwa beimanir torika nelar dóri. Kissá giri ta, dine duitá dhahathi gorór. Tui? Ói, añí kiyólla maror duitá re. Za fut za, ekkáttu zin zin sur gorí faros, sin beggín sur gorí liyangói za. Ei, añáre mor bekkún zodi ekká dóro sai. Kissá giri ta, dine duitá dhahathi gorór. Uggúa leng maincór bek hári loi zor goijjé tui. Hoó, kiyólla goijjós dé? Ói, añí kiyólla maror duitá re. Tui sur gorók goi na. Lengí baki tara gana lage na? Wá, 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 wá. Ken bafura? Fuaré de asé sáñda diya óitte re, aró bol dór de. Hétolla niki eskulottú bair gorí félai de. Tor dóil sul, dahát, ar de asé cutka boni bolla. Ói, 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 hétolla nolai de. Añárar Bormá dec iyanor maze fonná foriyóre laf fán ki? Zindigi bosór maa bafor doulot borbad diyóre digiri hásil goríyóre ki goittó? Adá zindigi foralekár mazé zagói, adá zindigi sóori tuar mazé zagói. Adá zindigi yóñtar dumuwat bari hár mazé zagói. Eilla fonná hásil goríyóre ki laf? Há, eilla fonná foriyóre mehénnot mozduri goitté córom ai zagói. Ki faida ite iskulottú elóm hásil goríyóre? Tor fua ite ki bonibo? Surot de cutka bonibo de niki? Ene aijkal zobanar mazé elóm foriyóre honó moloi sáb boni zargói dé. Beggín beimanor dóri. Fonná foriyóre nuwa nuwa beimanir torika nelar dóri. Mastor, ekkán hotá hoiyúm né? Aijkal zobanar mazé elóm uibáttu foran sa, zar maa bafottú thal thal don sombotti asé. Kiyólla bóli hoitó sailé, fonná tonná foriyóre bafor sitot zaiyóre boi fare fán. Foraleka juan fuain zin asé, inoré gulam banai fare fán. Étolla bóli añí fuaré nizor yunivarsitir maze foraidde. Étolla bóli ite dhoóñr ónor fore nizor bisnes nize bazo gorí fare fán, oinno zonoré gulami gorá no fore fán. Nizor demakor bolor uore, nizor átor salakir uore.